Assalamu alaikum. Insánor backbone óilde dañra naddi. Tóile Rohingyar backbone óilde youth ókkol. Ar zedún niki content creator ókkol asé, inolla ekkán last e zaiyóre kúcir hóbor asé. Onora yián fúniba video last ot zaiyóre. Tóile backbone youth ókkol óilde kiyólla hoilé, duniyar mazé zedún etihasik ókkol goijjé de asé, zedún planning ókkol banai banaiyóre nizor decór hálotor bodolde de asé, nizor right ore loiyé de asé, beggún youth ókkole. Onora noóile só, Bormar mazé ziyán Borma asé, yián Ingrezor hátor tolla accíl. Tóile hátor tolla accíl de híyan mazé zibá niki Bosó Onseng accíl, Bosó Onseng hoóde uggwá student accíl. Tóile íba student óiye íbar báfa hámiccún ki accíl? Keéne añárar hókgán añára wafes loi faijjum. Hén hoiyóre íbar báfagan héndilla accíl. Yíanor uore íba mehénnot goijjé, mehénnot goitté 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 íba nizor baze ódode zar right tar hátor mazé loiyé. Tóile só, tóile Bosó Onseng hoóde íba honó marfeçottún óiye lóti honó íba leader accíl de noó. Tóile íba leader óiye de nizor mehénnot gorí, nize kucíc gorí. Tóile yar dui nombore saiyóre só, Bangladec. Tóile Bangladecor mazé sorkar accíl, íbaye nizor koumor hókore zeddúr diya foré, héddúr no de de nanolla bóliyoré, youth ókkole, student ókkole mocuwara goríyoré nizor decór kanunoré yó bodoli diye. Tóile ekkán. Tóile short time ot hotá hoitó sailam ni na. Yar age beci beci itihas ókkol asé, ín onoráre ar uggwá video banai onoráre zanaiyum. Hone keéngorí nizor hókore loiyé de, hone keéngorí nizor decór kanunoré bodoli de. Enna. Tóile yián to aiyó, abar só. Yián to hoek dinor bútore Nepalor mazé. Nepalor mazé zibá niki president accíl, íbaye nizor public ókkole onniyai goijjé, héanolla bóliyoré public ókkole miliyóre nizor decór kanunoré abar ki goijjé, bodoli. Tóile ehón e obostár mazé, e hostor mazé asé de ehón añára Rohingya ókkol. Tóile aziya hotá yián añáttu hoó foré, añí no hoitám bóliyó faittám. Zehón añára odó murubbi ókkol zodi lot faidde óile, tóile murubbi ókkolore ekkán añára en hotá hoi. Tuáñra zodi báfita, tuáñra hoccá accíla de, gura accíla de, hé thaimot zodi tuáñra báfita, aziya añárattún e hoccát fora no foitto, e dukkót fora no foitto. Hén hoiyóre añára taráre muúntu foillé lot faile hodún boile tóile gofsó mari beci mane añára hotá híni. Tóile same, muúntu zaiyóre añára generation ókkol, generation ókkol uçíye. Tóile aziya zeén añárar murubbi ókkolore añára hotá yián hoóir, kintu aiyédde háilla generation ókkol uçí aiyédde añáráre hoibólla mouka yián óibo. Tóile ei hísabe añára ehón youth así de thaimor mazé añára nizor hálotore, nizor koumore, nizor decóre añára bodolibólla añára cesta zodi no gorí tóile añára hone ki añárar hókore añára loi no faribo. Tóile last e zaiyóre onorálla ekkán ziín content creator asé, e content creator ókkolla ekkán kúcir hóbor óiye de yián kiyán hoilé, aiyédde háliya uggwá meeting asé, zibá niki Thenghali hoiyóre ekkán zaga asé, Thenghali Boalkhalar ki ziyán asé, yíanor mazé aiyédde háliya uggwá meeting asé. Tóile onora zedún content creator ókkol asó, youth ókkol asó, ínore dawot diyé, zibá niki Rohingya leader Khin Maung buli hoó, íba. Tóile ei hísabe onora beggúne aiyédde háliya meeting ot zaiba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.